Гәдоуҭатәи аԥшаҳәа иаарласны ахаҿра аԥсахуеит. Ари аҭыԥ аиҭашьақәыргылара иалагаанӡагьы ҭынч заамҭа зхызгарц зҭаху аҭыԥантәи ауааԥсыра рзы зеиӷьыҟам акәын. Амшын аԥшаҳәа ареконструкциа ашьҭахь аҭыԥантәи ауаа реиԥш хыԥхьаӡара рацәала аԥсшьаҩцәагьы аднаԥхьалоит. Абраҟа иазгәаҭатәуп ҳаамҭа иашьашәалоу убри аан ахаҿра мырӡкәа ишеиҿкаахо. Атәарҭа ҿыцқәа, агәамсам ҭаҵарҭақәа, еиуеиԥшым аҵиаақәа, ажәакала, аԥшаҳәа аԥшӡара ухнахуеит. Араҟа аиҭашьақәыргыларатә усурақәа хацыркын лаҵарамзазы, аха иахьагьы ҩнапыкала аусура иаҿуп. Аӡәы ашәҭқәа реиҭаҳара даҿуп, даҽаӡәы уи аамҭазы иаанхаз атротуартә хаҳәцә ақәҵара. Абар еизо агәамсамгьы шьҭамырхакәа иқәыргоит. Амра иԥхоугьы дара рзы иԥынгылам. Аҿҳәара ҳахьӡандаз ҳәа ргәаҵԥыҳәаны аус руеит. 10 шықәса раԥхьа ари аԥшаҳәаҟны имҩаԥган аремонттә усурақәа. Зегьы рҿыцын, аха аамҭа иара атәы ҟанаҵоит, иҟоуп иԥхасҭахаз, иажәыз. Убри аҟнытә Самаратәи аусҭкылаҩцәеи ауаажәларратә еиҿкаара Урыстәыла афицарцәа рыцхыраарала иахьа Гәдоуҭатәи аԥшаҳәа аиҭашьақәыргылара иаҿуп. Аԥшаҳәаҿы иара убас рҭыԥ ааныркылеит ахәыҷтәы хәмарырҭатә ҭыԥ еиԥш аспорттәгьы. Уахынлатәи аамҭатәы ҳҳәозар, араҟа ирлашахоит. Иазгәоумҭарц залшом аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥызго акадр аҿы ижәбо аиҳара ҟазҵаз 80% аҭыԥантәи ауааԥсыра шракәу. Сейчас производится в рамках реконструкции замена основания, укладка новой брусчатки. То есть все ливневые системы обновлены, проложены новые коммуникации, идёт озеленение территории, смонтирована сцена, два амфитеатра, также детские спортивные площадки. Вот, и идёт облицовка парапета из гранитного камня. Частично материалы завезены из России и частично местный производитель. То есть непосредственно именно брусчатка — это местный производитель, именно гудаутский. Будет комфортное пребывание для местных жителей, потому что здесь уже устанавливаются новые лавочки из архитектурного бетона, то есть урны, где будет амфитеатр в порту, то есть там зона отдыха, значит, где будет сцена, соответственно, это какие-то мероприятия, детские, спортивные мероприятия. В районе порта также планируется установка модульного туалета, мужской, женский и для инвалидов. Вот. С очистной системой. Гәдоуҭатәи аԥшаҳәа уанаақәлалак, иаразнак улаԥш иҵашәоит нбан дула иану ҳақалақь ахьӡ. Уи аҭыԥ ааннакылеит аӷба иацәыхарамкәа. Абраҟоуп аԥшаҳәа алагамҭа ахьыҟоу, инҵәоит ақьафурҭа верандаҟны. Иааизакны ибжьоуп 500 метра. Еиҭарҿыцу аԥшаҳәа аартра азгәаҭоуп ԥхынгәымза алагамҭазы. Ари жәабжь бзиоуп, араҟа заамҭа зхыгара бзиа избо рзы мацара акәымкәа, Гәдоуҭаа зегьы рзы. Лаура Қаԥшьԥҳа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра.